pa nismo dobili dobene ribe, ampak smo dobili nekaj boljšega, drugačnega. Pogledajte si kaj. Glej to, kako hobotnico imam. Oh, shit! Let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright. Dobili smo večera, smo že mislili, da nam ni večerle. To... Zremo še naprej. Samo do skrinjo, ne da na brzino. Super. Tekaj, ne, tekaj. Pa smo imeli kosilo, zdaj pa gremo še ribe loviti. Vsak ima svojo ribiško palco, tako da bomo lovili malo, da nekaj dobimo lepega. Zdaj pa čez most. We're burning up. We might as well be lovers on the soul. We might as well be lovers on the soul. We might as well be lovers on the soul. Zdaj smo na drugi strani obale, pač drugače smo, ker tam ne bilo nič rib, pa smo pa zraz tam ribarimo. Jaz sem pa nekaj kamenček šel iskat za pintoš. Zdaj bom pa ločil bratca pa vse. What stands behind the door? But I got a feeling, it's a feeling that's worth dying for. Just close your eyes and hold your breath because it feels